Мына жол Шымбайдағы 4 жол дейді. Қадым базардың көшесі бар ғой. Тақта көпірге кетіп баратқанда шепке бұрылсаң базар, тур кетсең Қараөзек, Қараөзек тақта көпір болады да. Шымбайшылар мен түсінбедім расын. Неге бұндай арзан сілерде бұндай зор ғимарат? Нөкске апарып тастамайсыз ба? Чөтке бақаға сатып береміз ғой. Сотиган бір 12 сотик бар шығар, е? 12 сотиклы Акен деген кафе ғимарат сатылады. Нөксте де бар еді. Акен деген Шымбайда да бар екен. Шымбайдың тыныш жерінде қайталап айтамын, бір тыныш жерлер керек болады ғой. Зарулем жүріп 100-200 жіберу керек болады. Сондайларға бір жүде бір мақұл жер екен, асханасы болады бұл тарепте. Бір емес, екі емес, нақ 6 кабинасы бар екен. Демек бұл тарептен жауап былай алып келсе вообще зор болады екен да негізіне. Себебі қыстың күні қиналып қалады. Міне мархамат жерлерін көрін, қоршаланған ескі ғимарат емес, подушка үстіне құйылған неке вариант деп айтылады ғой. Не бұл тарептен магазині бар мінекей. Бұл жер магазин ғимараты. Магазин ғимаратынан сондай артында бұл тәреп жауық тұрған екен. Кабинасы бұл үлкенірек кабинасы екен. Сондайдан мінекей 5-еуі бар. Үлкенінен 1-еуі бар, 6-ауы бар жаңа. Мархамат. Көріңіздер. Сондай. 260 миллион келісімді қайтамыз. Қалегенше деп отырыпты. Кішігірім расход жұмыслары бар екен. Анау мынауына настройкілеп. Водникке қарап баратқан Шымбай 4 жолға жақын. Онша көп жүрмедік. Сондай қар бір районға, қар бір қалаға бұндай тыныш жерден, шетлеу жерден кафе керек. Әмеге ана номер мен 99 296 40 40 номеріне байланысу арқалы 6 88-ден жұпындырамыз ба? 91 кодымен 392-88-00 магазин, общий залы бар кафе, 5 кіші бір үлкен кабинасы бар. Ол да аз десеңіз, ар жағында және жер орыны бар. Кафені сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасылар. Маклер Нукус каналы бүгін бірінші мәрте Шымбай қаласынан видео шолу істеп отырыпты. Шымбайшылар актив көрсетеміз. Көше күйде айтады, Шымбай сила, Шымбай сила дейді қане. Маклер Нукус каналында Шымбай сила екен бір көрсетеміз. Досларды белгілейміз, лайк басамыз, комментарияны партлатамыз. Әне сонда Шымбай сила болады. Маклер Нукус каналын бақылап баруда дауым етін. Сізлерге қаме жақлардан ұсынысты көрсете береміз. Кейінгі постларда көріскенше сау саламат болыңызлар.